Lamsogo Tipra News 8 ni mangpili o ang tongo nong logi Jami Debbarma, tini ni Kokborok koktwma rok wngkha. Nomonjoy Para to Doctor Dowal thangmani lahar swnamna bagwi thangwi naikha EM Baba Ranjan Reang. Puilao khakchangma kok sao, tini o chwng boro o Doctor Dowal bai Nobojoy Para pamo lama no chwng phai naikha. Khe jang chini Nobojoy Para ni chini chwng phai tao, jang bo khe jang chini uklok khe Doctor Dowal no. Bo Doctor Dowal bai pama matro 5-10 minute Nobojoy Para ni chini chwng phaimo tao chwng gari bai phaimo, oro jora khe sokphai ang khe bo bridge, borok keha bridge tongmani khe bo boroni para ni borok rok, boro je bagan khenai rok, jang bo Nobojoy ni chini bo Doctor Dowal kwcharo tongnai rok bo ebe mosto mane lab nai. Eron borok klaima khe Kanchanpur thangnai pho, jang Doctor Dowal ni borok phano jang bo di thangmani. Khe bo eta oro chwng phai bai rok phainai bai phaiha. Tini obsor maimon jora o bo lama brekhe wngwi tongo. Borokni condition rok brekhe brekhe abo dikhe chwng phainai lai kha. Tei bo emne chini, bini porichoi le ang mane samaio, bo actually TSR no chakri khe o, aro pho bo khub social minded. Ang bai bo, bini para khe Nobojoy. Bo pho ang no boro pal lama phunuk phaimon bai bono pho khakchangmo ma sao. Ebari khe boro para rokni borok rok khokswi pai tongma rokno nukye no bo pho ata phaidi lama sanai legana hin ringphimo bai ang pho phaiye nuk phaiha. Khe aro bo ye sorkar ni hoite o chwng bono no chesta kheye chini PWD rok tei tei department je RD rok borok no saye pho bo bridge no keha khe rimai khe, dai phrwi phrwi khe rimai khe borok ni borok rok bai upokar wngnai bo hwnwi ang ma chwngo. Khe ang phano khnai sini je chini SDM bai 14 tarik meeting tongo, apo o korokno khe sanai. Sir, paithago obono swngmung, lukurok bo khorang tisai tongo ba lukurok hati habao tena tini salaimani je Tipra Motha party je Tipra Motha paimani simi ADC government rok mungsa phano lukurokni bagwi samung kaham khaiya, je achuk khamplai manwi thangkha hwnkhe nogo simi achugwi tongo kami kami berainai hinwi obo lukurok je kok salaimani hati habao tena tini khe salaimani obo nwngle tamo sana muchung sir kisa sai. Abo to sanai no, karon himole bo aswk borokni problem sara 40-45 bosor ADC gothon khe mon si, gothon mon si o, chwng ADC ni prosason o naiha hinkhe boroni je financial obostha, boroni je administrative ni je chini je babai chwngno system khe tongo, abo system rokno san thangkhe kok kwlwng mano, abo to public to mchiya. ADC area o mabo develop wngya, abo kok rok to jeborok no sao, kintu develop wngya karon tma hinkhe je ADC ni own nijerni fund bai khe hinkhe to onekta road, tao phano kacha road tongkho. Ek ekta road ni koti koti rang khorcho khe kam khe nai nao. Hinkhe ADC sorkar bai to sombhob ya. State government ni help sara o chwng muha khe ma sombhob ya. Khe abo dima omon bai no bro chwngno onek somoi misguide khe naio, je misinformation rio. Sorkar kuno mungsa khe maya, ei sei khe maya, abo ya je sorkar je samung tangnai, je chesta khenai le kheno tongo, sathai no tang tongo, aro info waiha bai le pa sob kisu khe pai maya, khe tao chwng abon bai no gram gram thang ye bukti o problem tong, sponi elaka o ma problem tong, twi de problem tong, current de problem tong, lama de problem tong, na school de problem tong, aborok no nai nai bai no tini bodima gram rok phaiye, aswk blong rok, blong ser rok phai phaiye bodi khe berai nai ma tong. Tar mane chwng chesta kheo ar se kok khe. Chwng chesta kheo, lugo je phano satho, abo brani bepar. Aini chongmung ma khe abo ya je ang joto sombhob ang chesta khenai, je maisa le ang brano chubanai, abono aini daitto, aini responsibility abono. As a representative, public ni representative hisabe o aini samung bono, soni jaga o prothe problem tong, majatma problem tong, lama de, twi de, current de, aborokno twi siye, practically ang nuk nangkhe abono ang thangye government tio approach khenma, department no thangye sanima, jemon tak bo bridge, bodi bro shortcut hiye bodi hinlai tongo. Boro segun phang taingye no buhut khub kosto khe para nijer bai brang samung tanglaiye, bodi khe kuno mote brang lai solaiye kam khlai pai tongo. Hingkhe bo problem no solve khenai boye, tini o chwng phaiye no bo nai phaiha, je nuk phaiha, thik noro area ni bro rok, Thani thani kok kwrwi. Boro area ni borok rok bodi kheno laisolai paijak tongo. Khe mono sorkar phano bodima area rokno naiye no samung tangnai dorkar. Khe chwng representative hisabe chwng nuk phaiha, nai phaiha, biskango chwng bekhe bono solve khe manai chesta khenai. Public to sanai no je jat no, abo public samai kho wng paiya. Je tak bui kok abono se believe ma khathenai. Abono. Rajakhor Auli Rabindra Bhuban Nurse Day palaijakha, manjakha hasteni montri bokhorok Doctor Manik Saha. A very good morning to all of you, and we অনেক অনেক ধন্যবাদ দোলন ছাতার শিল্পীদের। Now Jotono khulumkha. সবাইকে নমস্কার। আজকে ত্রিপুরা নার্সিং কাউন্সিলের উদ্যোগে যে রবীন্দ্র শতবার্ষিকী ভবনে আন্তর্জাতিক নার্সেস দিবস উদযাপন, সেই উপলক্ষে আমাদের মাঝে উপস্থিত আছেন আমাদের ত্রিপুরা সরকারের মাননীয় মন্ত্রী, Social Welfare and Social Education, Sports, Shri Tinku রায় মহোদয়। উনি ওনার মূল্যবান বক্তব্য আমাদের সামনে একটু আগে রেখেছেন। উপস্থিত Secretary Health and Family Welfare Shri কিরণ গিত্তেজি, উনিও ওনার বক্তব্য আমাদের সামনে রেখেছেন। Director health services doctor Tapan Majumdar স্বাগত ভাষণে উনিও ওনার কথা আমাদের সামনে রেখেছেন। Professor Doctor H P Sharma, Director Medical Education, Doctor Ranjan Das, Director Family Welfare and Preventive Medicine, Rebecca Darlong, Registrar, Tripura Nursing Council. তাছাড়া এখানে উপস্থিত আছেন শ্রী অরবিন্দ দেব, Vice President, Tripura Nursing Council। যারা officials directorate of health সার্ভিসেসের উপস্থিত আছেন এবং প্রিন্সিপাল বিভিন্ন নার্সিং কলেজের এবং ফ্যাকাল্টি মেম্বার শুদ্ধ এবং members of Tripura Nursing Council, students from nursing colleges এবং print and electronic মিডিয়ার সাংবাদিক বন্ধুরা, সবাইকে আজকে আন্তর্জাতিক নার্সেস দিবস উপলক্ষে হার্দিক অভিনন্দন ও শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আজকের যে 12ই মে, আমরা সবাই জানি যে ফ্লোরেন্স নাইটেঙ্গেলের জন্মদিন, সেই উপলক্ষে প্রতি বছরই এই আন্তর্জাতিক নার্সেস দিবস উদযাপন করা হয়। এবং 1820 সালে উনি আজকের দিনে ওনার জন্ম হয় এবং আমরা সবাই ওনাকে আমরা জানি lady with lamp. Crimean ওয়ারে আমরা ইতিহাস যদি দেখি, কিভাবে আহতদের উদ্ধারের জন্য, আহতদের সেবার জন্য উনি যেভাবে কাজ করেছেন, তার অবদান সবাই এখনো সেটাকে স্মরণ করে, যে কারণে ওনাকে বলা হয় lady with lamp. এবং এরকম একজন মহীয়সী ব্যক্তির জন্মদিনকে, ওনার কারণেই এই নার্সেসদের যে প্রতিষ্ঠান, সেগুলো পরবর্তী সময়ে সমস্ত বিশ্ব জুড়ে ওনাকে সামনে রেখে সেই ইনস্টিটিউটগুলো তৈরি হয়। এবং আজকের এই যে international nurses day, সেটা প্রায় 205তম international nurses day. এবং এবারের যে থিম, খুব সুন্দর একটা, প্রতি বছরই থিম থাকে। এবারের যে থিমটা, সেটা হচ্ছে Our Nurses, Our Future, Caring for Nurses Strengthens Economics। এই থিমের মেইন যে উদ্দেশ্য, সেটা হচ্ছে নার্সেসদের কাজের প্রতি সম্মান এবং তাদের অবদানকে স্বীকৃতি দেওয়া এবং পাশাপাশি যারা নার্সিং অফিসার্স থেকে আরম্ভ করে নার্সিংয়ের সাথে যারা যুক্ত আছেন, তাদের স্বাস্থ্য ও সুরক্ষা এবং সুস্থতার দিকে আমরা মনোযোগ দেওয়া, সেই বিষয়টাও এই থিমের মধ্যে অন্তর্নিহিত আছে। এবং এই নার্সিং যে পেশা, সেটাকে আরও যাতে আকর্ষণীয় করে তোলা যায়, তার জন্যই কিন্তু এই থিম। এবং পাশাপাশি অর্থনৈতিক গুরুত্বের উপরও জোর দেওয়া হয়েছে, অর্থাৎ কোয়ালিটি সার্ভিস এবং কেয়ার, সেটা যদি ইনক্রিজ করা যায় এবং এফিকেসি যদি এই নার্সিং পেশার মাধ্যমে যদি করা যায়, তাহলে আলটিমেটলি যে আমাদের স্ট্রঙ্গার ইকোনমি, সেটাও কিন্তু সেটা সম্ভব হবে। এর জন্যই এই যে থিম এবার দেওয়া হলো, তার তাৎপর্য এখানে। এটা একটা গুরুত্বপূর্ণ পেশা, আমরা সবাই জানি, যেটা আমাদের সেক্রেটারি মহোদয় বলেছেন যে হসপিটালে আমরা যখন যাই, যে যখনই কোনো রোগী সেখানে ভর্তি হয় বা ওপিডিতেই হোক, আইপিডিতেই হোক, ডাক্তারবাবুরা আসার আগে প্রথম যে ফ্রন্ট রানার, তারা হচ্ছে এই নার্সিং অফিসার। আমরা এখন, যেটা একটু আগে বলা হয়েছে, আমরা নার্সিং অফিসার এখন বলছি, আগে নার্সেস বলা হতো, সিস্টার, এখন ব্রাদাররাও এসে গেছে, কিন্তু তারা কিন্তু ফ্রন্ট রানার। যে কোনো ইনস্টিটিউটে আমরা বলি tip of the iceberg বা morning shows the day, কথায় আছে। যখনই দেখে কোনো নার্সিং অফিসাররা তাদের যে পেশেন্টকে যেভাবে তারা আপ্যায়ন করে এবং যেভাবে তাদের পরিষেবা দেয়, তাতেই করে কিন্তু মানুষের, যারা মুমূর্ষু ব্যক্তি, তাদের মধ্যে একটা আস্থার, একটা আশা ফুটে ওঠে। এবং the word of mouth সেখান থেকে সমস্ত জায়গায় চলে যায়, না, এমুক জায়গায় এত ভালো ইনস্টিটিউট, সেখানকার নার্সিং অফিসাররা এত সুন্দর ব্যবহার করে, সময়ে সময়ে টাইমলি যখন প্রয়োজন হয় পেশেন্টকে দেখা, ব্লাড প্রেশার থেকে, পালস থেকে, রেসপিরেটরি রেট থেকে আরম্ভ করে সব কিছু দেখা, সময় মতো তার ইঞ্জেকশন দেওয়া, ওষুধ খাওয়ানো, এবং তার বিষয়ে অনেক সময় তার কোনো পার্শ্ব প্রতিক্রিয়া আছে কিনা, সেগুলো কিন্তু যারা দেখে, ডক্টররা অনেক সময় থাকে না, কিন্তু এই নার্সিং পেশায় যারা উপস্থিত আছেন, তাদের কিন্তু সেই বিষয়টা নজর রাখতে হয়। Romprekha salnwi rombwi bwrwi masano bolongo twlangwi satjona chwlarok, patimung Bilonia. আমার মেয়েরে রেপ করছে। কত বছর বয়স? 15 বছর রানিং। আচ্ছা, কোন জায়গা? মুন্দারিয়া। আচ্ছা। আপনার কেন আইছে মেয়েটা এখানে? মেয়েটা আত্মীয় বাড়িতে বেড়াইতে আইছে। হ্যাঁ। গেছি। হ্যাঁ। তারপর? আবার কয়জন আছিল তারা? সাতজন। সাতজনে মিলে রেপ করছে? হ্যাঁ, সাতজন মিলিয়া রেপ করছে আর কি। আপনারা কিভাবে খবর পাইছেন? মানে জঙ্গলে না বাড়িতে? খবর পাইছে, হেতে ছোট ভাই আছে, রাস্তা দিয়ে কল করছি। আবার যাইয়া লইছি আমার মেয়েরে, রেপ করছে এখানে। আপনারারে খবর দিছে আপনার ছেলে, আপনার ছেলে, মানে মেয়ের, আপনার ছেলে মেয়ে দুজনেই আসলে একসাথে? হ্যাঁ, দুজনে আছি। আচ্ছা, দুজনে কি রাস্তার থেকে লয়ে গেছে না কোনো বাড়িতে? রাস্তা থেকে। মানে এরা বাড়িত যাইতেছে নাকি? ও, বাড়ি যাইতে রাস্তা। আত্মীয় বাড়ি। তাহলে পথ আটকাইছে। পথ আটকাইয়া তো? তো এরপরে খবর পাইয়া গেছেন আপনারা? হ্যাঁ, খবর পাইয়া গেছি আমি। হ্যাঁ, যাইবার পরে? যাইবার পরে, দেখছেন না কিছু? দেখছি। হ্যাঁ। তারপর মেয়েরে নিয়ে আইছেন? আমার মেয়ে নিয়ে আইছি আর কি। আচ্ছা, আইনা তারপর মামলা করছেন? মামলা করছি শান্তিবাজারে। আচ্ছা। থানার মধ্যে। হ্যাঁ। আমি এই সাতজনের শাস্তি চাই, শাস্তি চাই। শাস্তি চাই। শাস্তি চাইতেছেন? শাস্তি চাই। এরা ধরা পড়ছে তো নাকি? হ্যাঁ? এরা কে ধরছে? ধরছে নি যে যারা অপরাধ করছে, রেপ করছে, তাদের ধরছে নি? ধরছে নি, পুলিশে ধরছে নি? ছয়জন ধরছে, আর একজন পাইছি না। ইয়াও ধরতে লাগবো, লাগবো। আচ্ছা, ধরতে লাগবে। এখন এই যে পুলিশ কি তাদের ধরছে না আপনারা গিয়ে ধরছেন? আমি একজনে ধরে আনছি। একজনে আপনি ধরে আনছেন, আচ্ছা। ও খবর পাইয়া জঙ্গলে গেছিলেন সেখানে, তো এখানেই পোলাটারে ধরছেন। হ্যাঁ, ধরছি। বয়স কিরকম হইব এটির? এই পোলাটির বয়স কেমন? বয়স 18 বছর, 16, 20 এরকম। 20, 21, এরকম। এরা কি মানে ওইখানেই বাড়ি ছেলেদের? ছেলে মুন্দারিয়া। ওইখানেই বাড়ি, মন্দারিয়া বাড়ি না? সবদের বাড়ি কি মন্দারিয়া না? মগপাড়া। মগপাড়া। কোন জায়গা? জানা নেই। মশলার দায়িত্বে হাম্বাই গ্রুপ। গুণমানে সেরা, রান্নার ভরসা, হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। সম্পূর্ণ প্রাকৃতিক, অপার গুণ ও উপকারিতায় পরিপূর্ণ হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। যদি chemical free, colour free, প্রকৃত স্বাদের মশলা খেতে চান, তবে আপনার রান্নাঘরে চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। রান্নায় শুধুমাত্র তোমাকেই চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। Tongthai thutai kwrwi birma nanglaisak Kila bwkhaste watwi kothor kwlaiwi nok baima bai. Norokni nogo kothor kwlaima yagulo tamo tamo nosto wngkha? Maro akorok thung nosto wngbaikha, tei nokphung bai thangkhai, tei tongna jaga se kwrwikha. Ha. Koita nok swbaikha? Nok khungnwi nok ba hakhai nosto wngkha baila habla. Bera rok akorok sun nok bahai gadi bo paila ha khai, bai paila ha. Oh. Ta, bo jaga mo? Bo Longdor Para. Longdor Para. Acha, nini mung khe? Tuitok Basi. Da, imuti rang ni nom hi in setta sing ne? Wai chong te ming. Imuti rang ni nom? Ai, bo ka ngan khan sa ji wang ki nom, ti ngai khom ki nom, paisa bok ki nom. Ti ki nai thama. Da lukurok na hai khe ba sorkar rok no tamo dabi khaina muchung? Ang le tin rukhang khai ba kisa chakuk ta. Nwng sorkar ni nok mankha? Mankha. Manja? Omo sorkar ni nok de? Omo de, ule, ule. Oh, omo to nosto wngya na ble? Nosto wngya bo. O nok kwcham si. O nok kwcham tongkho norok? Hingke aro khe sabo tong? Aro mo koi kwrwi. Mane paya kho, paisuya kho. Paya kho. Acha, acha. Pasu jora paya kho ta. Tin man khe no wngo na no? Acha. Bwswi bai busukni langma chokha Chorilam Porimol Chomoni amchaio. তারা নিমন্ত্রণ খাইতে পালাখানা গেছিল আর কি, আত্মীয় স্বজনের বাড়িতে। তারা খাইয়া আয়া সেটা রাত্রে আইতে লইছিল, আইসে পরে আমি শুনলাম যে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, তো গেলাম বাড়িতে, গিয়া দেখি তারা বিশ্রামগঞ্জ হসপিটালে আছে, হসপিটাল থেকে জিবিতে রেফার করছে। এর মধ্যে আমার বাবা মারা গেছে, আর আমার বড় ভাইয়ের ছেলে, এও মারা গেছে। এই তারা কি গাড়িতে আছিল? তারা সিলেরি গাড়িতে আছে। এই দুর্ঘটনাটা হয়েছে কিভাবে বা কি গাড়ির সঙ্গে হয়েছে? এটা অ্যাম্বুলেন্সের সাথে মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে। কোন জায়গাতে হয়েছে? এটা হয়েছে তোমার ইয়েতে, পরিমল চৌমুহনী ব্রিজের পাশাপাশি সংলগ্ন। তো আপনার বাবা কি ঘটনাস্থলে মারা গেছিল না হাসপাতাল আনার পরে? আমি তো যখন দেখছি, আমি দেখছি বিশ্রামগঞ্জ হাসপাতালে, তখন একটু প্রায় মারা গেছে, মানে টোটালি কোনো সেন্স নেই তখন। আর সঙ্গে যে বাচ্চাটা আসলো? বাচ্চাটা তো প্রথমে পাঠাই দিই, বাচ্চাটা আমি এখানে আইয়া দেখছি। বাচ্চাটা কি জীবিত আনার পরে মারা গেছে? আমি যখন আইয়া দেখছি তখন মারা গেছে। এই আপনার বাবার সঙ্গে, মানে তারা কই গেছিল? তারা সবাই নিমন্ত্রণ খেতে গেছিল। এখন কি গাড়িগুলি আটক করা হয়েছে? এখন গাড়ি, আমি কিছু জানি না এই বিষয়ে। এখন তো আমরা তো আছি ডিবিতে, যতটুকু জানি সব বিশ্রামগঞ্জ ইয়াতে আছে, পিএসে আছে। আপনার বাবার নাম কি? নারায়ণ চন্দ্র। বয়স কত? বয়স 65। আর যে বাচ্চাটা মারা গেছে? এর 11 মাস বয়স, অর্ধেক। এর কি মা আসলো সঙ্গে? বাচ্চাটার সঙ্গে মা আসলো? পিতা ছিল। এখন বাকি তাদের অবস্থা কিরকম? তারা ট্রমা সেন্টারে ভর্তি আছে, রেড জোনে ভর্তি আছে এখন। তাদের একটু ফ্র্যাকচারটা বেশি হয়েছে আর কি। বাচ্চাটার নাম কি? অদ্রিক ভৌমিক। বাড়ি কোন জায়গায়? নর্থ চুড়িগ্রাম। মশলার দায়িত্বে হাম্বাই গ্রুপ। গুণমানে সেরা, রান্নার ভরসা, হাম্বাই গুরু মশলা। সম্পূর্ণ প্রাকৃতিক, অপার গুণ ও উপকারিতায় পরিপূর্ণ হাম্বাই গুরু মশলা। যদি chemical free, colour free, প্রকৃত স্বাদের মশলা খেতে চান, তবে আপনার রান্নাঘরে চাই হাম্বাই গুরু মশলা। রান্নায় শুধুমাত্র তোমাকেই চাই হাম্বাই গুরু মশলা। Burung burung ganja manjakha Churaibari naimwthang bodol rok bai. 10:30টার সময় আমরা চুরাইবাড়ি নাকাতে UP 58 AT 1128 একটা ট্রাক গাড়িকে আটক করি, যার মধ্যে 10টি ট্রান্সফরমার লোড করা ছিল। তো ট্রান্সফরমারের নাটগুলি ঢিল ছিল, তো ওটা দেখে আমাদের সন্দেহ হয়, এগুলা ঢিল থাকার কথা না। তারপরে আমরা সন্দেহ হয় যে এটার মধ্যে কোনো সাসপেক্টেড আর্টিকেল থাকতে পারে। তারপর আমরা যথারীতি এসডিপিও স্যারকে জানাই বিষয়টা, এসপি স্যারকে জানাই, ডিসিএমকে জানাই। তারপরে ওরা আসলে ওদের সামনে আমরা ট্রান্সফরমারগুলো খুলি, খুলে তারপরে ট্রান্সফরমারগুলি থেকে আমরা টোটাল 96 প্যাকেট গাঁজা পাই, প্রত্যেকটা প্যাকেট 10 কেজি করে, টোটাল 960 কেজি গাঁজা আমরা উদ্ধার করি। তার সাথে যে গাড়ির ড্রাইভার এবং যে অ্যাসিস্ট্যান্ট গাড়ির, তারা দুজনকে আমরা অ্যারেস্ট করি। তাদের বিরুদ্ধে আমরা এখন এনডিপিএস ধারায় কেস নেব। কালকে ওদের কোর্টে চালান করব রিমান্ড চেয়ে, এবং এর সাথে কারা জড়িত আছে তারা আমরা দেখব সবটা। কি নাম স্যার, যারা আটক করেছেন? ড্রাইভার দুজনেই ইউপির বাসিন্দা, অদ্রেশ কুমার সাচ্চান আর ওই কোথা থেকে নিয়ে এসেছিল গাঁজাগুলো? গাঁজাটা বাইপাস, খয়েরপুর বাইপাস। আপাতত যারা প্রিলিমিনারি ওদের ইন্টারোগেশনে বলেছে খয়েরপুর বাইপাস থেকে লোড হয়েছে গাঁজাটা, তারপরে এরা মেইন রুট করে এখান পর্যন্ত এসেছে। গুয়াহাটিতে যাবে গাঁজাটা। বাজার মূল্য কত? বাজার মূল্য প্রায় 3.5 থেকে 4 কোটি টাকা। কতটি ট্রান্সফরমারের লোড ছিল? ট্রান্সফরমার টোটাল 10টা ছিল, তার মধ্যে আমরা এই ছয়টি ট্রান্সফরমার মধ্যে পাই, বাকিগুলা খালি ছিল। ব্যাপারটা কি কি থাকতে পারে স্যার? মানে ইলেকট্রিক দপ্তরের সাথে জড়িত বা কোনো কর্মী? না, ওদের কাছে ইলেকট্রিক ডিপার্টমেন্টের কাগজ ছিল, যে ইলেকট্রিক ডিপার্টমেন্টের জেনারেল ম্যানেজারের একটা সই করা কাগজ ছিল, যেগুলো ট্রান্সফরমার লোড করা ছিল, ট্রান্সফরমারগুলা গুয়াহাটি যাচ্ছে। তো এগুলা আসলে কি অরিজিনাল না ফেক, না ওরা কি করেছে, এটা তদন্তে বেরিয়ে আসবে। HIV bemar tongo Supriya Reangni sago Arjun Reang bai chasmai tongo hinmano phirokmung rikha Supriya Reang. Laithangnai sal kisa sikang Supriya Reangno Kabili Reang, Arjun Kumar Reang bai chasmai tongwi rang puisa naharo tei Supriya Reangni sago HIV bemar tongo hwnwi social media viral khlaimano twiwi kok phirokmung rikha Supriya Reang. Khwnai naidi bwswk joratwi kubui Supriya Reangni khuktwino chini mangpilio. Damsor amchaini koktwma thumnai Mungthang Reangni report. Bureau report, Tripura News 8 Bharat. Puila o nono ma ringmo khe abo khe bo Facebook o social media o post khaiye thangmo abo lachima aswk khaiye borok khaiye thangmo kok phino bo su twi khailai thangmi hiye rao post khaimo bo ye abo bo ye nono ma samsa ha. Hwnkhe twi khailai thangmi hwnmano ma aswk bai twi khailai thangmi hwnmi ma bo mi abo je post khainai rokno siko abo detail kaham khe puila se sakha rwjak. Abo twi khailai thangmi hiye sanai rok khe Arjun Kumar ni bwsayuk song. Hinkhe Arjun Kumar bai twi khailai Arunachal o thangmi hiye borok khe post khe ha Facebook o. Ma hi post khe? Facebook o nai nai khe le bangma se wngha borok post khe mo le. Bwsa abo Kabili ni mpha wngha na, abo post khenai khe Kabili wngha, Kabili khe bung khe mpha bai twi khailai thammi hiye no post khe thaha Facebook o, Arunachal o twi khailai thammi bo bwrwi arkhar khe hino bung le Facebook o post khe thaha, abo bono norok no ma ringmo, norok no ringye ma samo hana. Mane twi khailaimo kwrwi? Twi khailaimo kwrwi. Ang tongo oro Kanchanpur o. Bini mpha tong bro, tong bro cha ang siya. Sningle sninglai de no? Sningle sninglaimo no para khonghano. Hwnkhe majakma kauno sotwi twi khailai thang rok siya. Siya borok se kwma hiye khe thaha le abo le. Hwnkhe chwng social media rok je bank account rok rang hoyamo, mamo nukmo abo rok no. Abo le hoya o thik no, rang le hoya o, rang hoya ya le hiya. Abo hoyamo khe bini Arjun Kumar ni bino twi khuk ya ma rio ang. Ta khe borok no uchiha social media o phaiya no khoma sain phai ni wngtho, khoma sain phaiya khe le bole tre bejalo no thangle thane ang khalao ya hinwi mala kwrwi kha borok no delete de khe kuino hiya ang khalao ye tongha tongha 1 tarik May ni sing o borok post khemo ta jora o delete khe ya khu. Post khe le khe ka ta on. Kabili kheyo wngkhe swkango tre share khenai rok pho tongo arpho mung le mention khe siya ang. Borok khe delete khe. Keha le kheha, hwnkhe tre keha le delete kheha. Personal khe aini photo no no bung post kheo. Arpho bung le delete khe thaha, hwnkhe ta o tre Kabili keha kheya kho, tre keha tongo share khenai ma bro. Abo le mung kai siya ang. Facebook o khulok nai khe le nugo abo je share khe tongnai bro rok pho. Hwnkhe ta o nwng je bo post khe tongnai nwng majakma kok chari chu. Nwng tei bo sakha na khalo tong. Hwnkhe abo kaham khe khalai tongma mano twi nwng majakma. Ang to thalai tongnai mano naio borok no to. Abo khe mano borok se to pho, to jora pho se delete kheya. Hwnkhe koi bejal no je borok bejal khemo abo dikhe no koi lachi phunukma dei no. Tre borok no phano koi ma thangnai ha na je ang mote o ma phai. Acha, hwnkhe je post khenai rok ni mung? Kabili post kheo, hwnkhe share khenai khe rang kati pho kheo share khenai le. To khe je ano rang lami hiye, ano 40,000, 12,000 khe rang lami hiye, omo aboni phano proof rikhanai ang bono rang mari. Hello. Oh, ai bijang matang nung bos ai abo rang 40,000 rang no transfer khe omo. Ang ba abo ba mala phin de ha, nono mari phin de ha, abo jang sakha nari radi. Abo le ade lam no, mabi bukri khamsa bukri kabo siru. Rok bo ba aro dok ni ta khoi ni mo bo khnaya. Ke bi bukri khamsa bukri kha ke bo. Laya dok ke nai malam no ha, nai ke ma bo ke to hon. Ke kau na, ke kau na. Ang le ekdam ma de mo ya le, ma mala ya ke nai mala wo. Are bo ke to ram, ro mai nai ke, bo hoi nai hala, bo dai ke nai hala. Ane malam no, abo le. Oh, acha, ayung de klai no, atoi de klai no. Hingke abo mala mole, mane nini mphayung de abo je Arjun Kumar khe. Ai ni mphayung ni je no, ang le. Hingke bung le kma khe phija. Bung khe kha sarai phol khe jao. Hingke social media rok le bo je Supriya no se hamya hamya khe post khe tong, bini bo se swngchar nosto wngo. Hingke abdi rok khe mo rok le, rang rok transfer khe mo twi, bosa je 12,000, 40,000 khe rimo nung no riyok khna di koi. Ang no no rikhe o abo 40,000. Oh, nung khe sponi yak ula, sponi yak doi la. Abo sponi yak doi la, ang le abo driver rok yak se hu yak o. Oh, jang Supriya khe driver ni yak o, mane Supriya ni account doi no no hu yak. Abo pin yak doi dong ha, spon doi dong ha, je bo ane driver rok bai bo nung no rang hu yak mo khe driver rok yak o mai tong o ang khe. Oh, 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 oh. Acha, acha. Hingke khaksa hakhe do? Tora de, ang tangsa kau samchumo tongkho. He, sade, sade. Bo suho, aini mphayung bihik bahanok, chwrai phang sini malai kabung bai te ha. Jiyo bupho khai siya. Ang bono khasi pre pra, jiyo malai jamo. Bo suho buno ai le achaimo bwrwi pho kwrwi klarok julo ang le sa ang chuk dasi sika de. Brao no aini nijer achaimo de. Khe maya wngkhok ye, je baja pho, he tini bwsai nuk kwrwi pho, borok no nuk phijak khe, khakchang phiye nijer achaimo dui khe twi phimo. Miya khe pho bo besot, wa, amung bo thwiya, apa bo thwiya, ata bo thwiya. Hinkhe man dosa de wngha, phan dosa de wngha. Babu lamma, Isor no se togwi sa khe di. Isor ni nok ba hamya phai se. Babula ma khe tang di. Hiya thamo chini kau no le 100 bar chung sajaha. Arong bo mayung kosoi sungmo chukbo chungno kau la jaya. Chwngno ta pang si sa sei mo su song phi sio, jebo bini bai se chukti wnglai phi sio, bini bai se chukti wnglai phi sio. Hinkhe para ni borok ba yok bai na pho be thang pang ma se. Abo rok no pho ba pho tong phi di chwngno samna ma di khe nuk phi ja pho. Hinkhe bo nukhung ni ta bai khok di babu ni ma Isor no se nao ni, nao le Christian ja ba. Nao ni mondoli dik no ring ja ya. Toboi tha khe di, mthai ba bro thang mai nai. Chini yapha o se tong nai Isor ni. Moi mal se bola man dosa phan dosa se no me paiya. Ar kong to jami apa thai phu phon nau pho si jam le. Ang bo e apa thai phu pho ni bi te me phiya. Ta ke bo den manuk ba haya kono di yok ba le ya kono di yok tu le ya. Ang bo ye nuk ba hamya thai se babu lam ma. Nau Isor no se ya phai di Isor no to bi sam di. Nang khe mal ma tai hi pa chunga te mo mo ha disturb bro no khiya khe. Ung to mo jaga o. Boro ni ta bai khok di bo se pa te ya. Chwngno samna ma suk khe ri soi suk khe bo nuk khao ya. Ar khe bai khok khao ye. Naisuk nan chi tong khe ye. Khe khao mi. Ang ba bo hapung ba. Ta bo nairok ya ka sok ka mo bai khe ye. Ang le bo besok lai biyo ha chwngno bo koi chari ya le nang le khai ya le nang le brao se gi ja le brao khok le ja. Ham nang gi sa lai thang bo. Ai biyo ha chwng ni kha siya tong phiyo abo chi kau ma ya tong phiyo. Bo besok ro mpha le ha. Ni ta kha kha de ja phai janu. Tini hok le de ja phai janu, bara de ja phai janu. Are gondogol wngna mo bo no bo siya. Abo no pojai khe nai amo bukhre kha pa bukhre kha khe ang le bisa tu se ane lakh pho mala nai nang khe kuti pho mala nai khe ane. Ang le sai no mala no ha. Ang no rang hoi di spo no nung no jai khe nai. Ang bi no mala jam no ha bula. Ane kau bui no sao. Kuti pho nang khe lanai ane tre pho lanai tre pho lanai se ane. Pojai khe nai bungno bi bukrwi kha msa bukrwi kha hini ta bono bukcha suna rwya ta jemoni. Are pho siya. Hapung nai rok ya twi nai rok ya khe ka ma tongmo. Abo jiyo ai biyo ha keha bo chijaya kukma bo chijaya keha bo bo bang tongna mo jaga o. Bo be sorom ma bai khadong ang kisa thamaya. Brao no bo chari ani bo nang nang khai bo nang nai. Tre bo mala nai tre bo mala nai ala. Ano abono sa o CM bo songbai mano emno khakchang khe do. Tere tha kau samchungma tongphio ang. Bra ang no sao aro Facebook social media o sao. HIV na hiye bra hingyo. Khe aboni proman phano bra rini wngtho be khe bino lachima asuk khe bino khephi mai bra le proman tongpho de. Akhe le saphi mai aboni pho proman rini wngtho. Are khe chule boni pho aino no ma thanai. Je aino ma klai abo jaga no ma suknai chule. মশলার দায়িত্বে হাম্বাই গ্রুপ। গুণমানে সেরা, রান্নার ভরসা, হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। সম্পূর্ণ প্রাকৃতিক, অপার গুণ ও উপকারিতায় পরিপূর্ণ হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। যদি chemical free, colour free, প্রকৃত স্বাদের মশলা খেতে চান, তবে আপনার রান্নাঘরে চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। রান্নায় শুধুমাত্র তোমাকেই চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। Tini ni Kokborok koktwma aswk jora, tini o salbrumni Kokborok koktwma naimanani bagwi choyawi naitongdi Tripura News 8 Bharat channel.